Tanggal 19 bulan 7. Oh. 19 bulan 7. Keputusan sementara kita halangan. Salam, alah. Gift, guys, gift. Lebih dolo lagi kita tandai daripada tau ialang. Nah, finishing mana? Himbauan-himbauan mura. Iya na, iya na, sekolah tidak usah pikirin kegiatan kampung. Ada lah Sabtu tak lah. Itu lagi tak lah. Ada Sabtu. Tanggal pira ke ulang tahun na Puang ada tahun ini apa? Juli. Tanggal 20. Juli. Tanggal pira? 17. Ah, 19. 19 Agustus. Weh, berisangan lo kan. Oh. Berisangan lo. Udah sehari. Apa, Mbe? Jangan dibawa pohon pisang nih. Iya, mana? Susah didapat. Oh, ada kan dibawa pohon pisang. Mbe Wiraya. Oh, yamu ya tu. Yamu ya tu. Ayo, kamu diserene, yamu itu ya. Ya, yamu itu. Susah kau dapat ini. Iya, yamu ya. Yang di kursi banyak. Iya. Oh. Oke. Apa kundi patejo? Iya, mau kamu ke? Iya, mau. Oh, kamu. Ilu uli. Yamu ya te. Oh, yamu ya te. Pa'karotto' sia te. Pa'karotto' punti. Malea te. Oke. Ya ada pabura-bura siapa? Weh, weh. Anu te, Bo. Oh, mate. Tolo, oi, malea. Oke. Horas, Kak. Oke, acara apa? Yakobus Paruntung, acara lamaran. Acara adat Toraja. Jadi, musyawarahnya atau kombongan lamaran dilaksanakan di atas rumah adat. Woi, Om Meki. Halo. Halo. Oke, baik. Inilah. Kadang pengen deh. Misa liu ri Barte na. Orang semua nonton, keluarga-keluarga. Do pada di tole doki sama direkam sia te. Pantan na komen. Berdiri Saudara Hendrik dan Saudari Irma. Sitiro komi ade' dolo ya sama. Iya. Oh, gak apa-apa, masih mo. Iya. Kita bersyukur untuk percakapan dan diskusi panjang yang telah dilaksanakan oleh kedua belah pihak keluarga. Hasil dari orang tua, saudara terkasih Bapak Sultan Dan dengan hal ini juga saya persilakan Saudari Hendrik dan Saudari Irma untuk duduk. Kurre sumanga' te attu maelo disorong lako aku, na sorong tumpanangka te tumengkana pa'gauran. Mintu'ki sola nasang, la nongkona massali alang bintin ma'kambu masane, la nongkona do kadera, la dono banua la bendanna, pakabana lako anakku Hendrik sola Irma. Silelekomi kupekatabe'i, mintu'komi kupessimanni. Sitetena te karampoanna gayang diarru', lan mai padang di Leatung lili' tikurandanna patang penanian. Rampo ullando lalanni simbolong manik lokkon wae rara'. Umba bolu sitammu ura'na, kalau siponno issinna kapu' ma'luppa bumbungan sambako digirik gallang. La unnentan kalau simatasak simbolong manik, la ussalondo bua layuk lokkon wae rara', Hendrik, lako Irma. Rokko aluk masero pindan sangka' mabase bana, alukna rampanan kapa' sangka'na basse situka'. Na urunganni rampo to sanglekkoi lalan bu'tu padang di Leatung, sola mintu'i sola nasang, tae'mo pa'derupa. La dipuambe'na lan kombongan, dipuambe'na lan rara buku, la dipuambe'na lan tondok, la dipuambe'na lan kaparentan, rampo nasang lan mai padang di Leatung. Susi duka inde padang di diong tondok iring, ma'jau nasang ren. Karampoanni sola nasang, kikurre sumanga'. La kiparampo, bolu sitammu ura'na, na batu bolu sitammu ura'na, sitammu melo tu painan. Jongka pallaran ampa'. Umba kalau siponno issinna, ponno tu penanna rampo, ponno duka tu penangki untarimai. La napomelona te rampanan kapa'. Kialami pole kada sangbuku setelah tonna mangka kirangi tu ulelean jomai anakta. Tabe', mimati sola nasang. Hendrik.